Judah cakuat bung 1nak. Judah, Jesuh Khrih siahhlawh le Jakob ih unau in Pa Pathian ih thianhlimtermi le Jesuh Khrih ah kilhimmi le kawhmi pawl hnenah, nan hnenah lainatnak um hram sehla, daihnak le duhdawtnak karhzai hram seh. Duhdawtmi tla, nan hnenah kan zate ih comi rundamnak thu ngan dingin nasa zetin teimak ka suah lai ah, mithianghlim pawl hnenih voikhat rak pekmi rinnak kha nasa zet ih ṭan dingah nan hnenih ca ka ngan le ka lo forh hi a ṭul ngaingai a si. Ziangahtile mi hrekkhat rak hrolh aw thup an um. Cu pawl cu hi thiam lo coternak hrangih hlanlai ihsi ruat ciami Pathian a ngaihsak lotu, kan Pathian ih ngilneihnak cu hurkhuannak ih a cantu le Bawipa Pathian umsun le kan Bawipa Jesuh Khrih a hnongtu pawl an si. Cuih ruangah Bawipa in Izipt ram ihsin mipi pawl cu a sansuak ih cuih hnuah a zum lotu pawl cu a rak siatsuah timi thu kha voikhat nan rak thei zo nain ka lo theihter sal duh a si. Cun an dinhmun hmaisa kilkhawi loin an umnak a tlansantu vancungmi pawl cu thuṭhennak ni maksak hrangah thim hnuai ah kumkhua cikcin thawn ṭawnhrem in a ret hai. Cutivekin Sodom le Gomorrah cu an kiangkap ih khuapi pawl telin cuvek thotho in nunau le mipa sualnak ah pe aw in le taksa dang an thlun ruangah kumkhua meipi ih phuleisamnak tuar in zohṭhim dingah tuah in an um a si. Cutivek thotho in hi fihnungza mangmantu pawl khal in taksa an borhhlawhter, thuneihnak an hmuhsuam ih mi zaum pawl an relsia. Asinain vancungmi lu bik Mikhael hman in khawsia lal thawn do aw in Moses ih ruang thu ih an el awk lai ah a parah nautat in zuarthlainak a thlen ngam lo, Bawipa in lo kawk seh, tiah a rak ti sawn a si. Asinain hi pawl cun an theih lomi cuih thil pawl cu an relsia. Asinain pianphung ihsi an theihmi cuih thil pawl ah ruahnak nei lo ramsa pawl bangin an siatsuah aw a si. An hmakhua a pit, ziangahtile Kain ih lamzin an zawh ih lawmman duh ah Balaam ih sualnak thlun in hamṭam zetin an tlan. Cun Korah ih thu el awknak ah an hloral. Hi pawl hi nan duhdawtnak kut ih bal a kaimi an si. Nan hnenih kut nan hman tikah ṭih nei loin an ei. Tidai zawi lo khawdur, thli in a sukso ih a hranmi, a rah a vuaimi thingkung, rah nei lo, voihnih thi, a hram ih phongsuakmi an si. Tifinriat tisuar soklek mai mualphonak suaktertu arsi vakvai an si. Kumkhua in thimsah mepmep cu an hrangah ret a si. Cun Adam ihsin a pasarihnak Enok khal in hi pawl ih thu ah hitiin a rak sim cia, Ngaihnik uh, Bawipa cu a mithianghlim 10000 thawn a ra. Mi hmuahhmuah parah thuṭhennak tuah dingin le an lakih Pathian ngaihsak lotu pawl hmuahhmuah cu Pathian ngaihsak lo ih an tuahmi an Pathian ngaihsak lonak hnaṭuan hmuahhmuah thu ah le Pathian ngaihsak lomi misual pawl in amah dokal ih an ṭongmi an ṭongkam sia pawl hmuahhmuah thu ah mawhphurh hai dingin a ra. Hi pawl cu phunzai hmang, mi pontam, mai cakhiarnak thluntu pawl an si. Cun an kaa in ṭongkam uak zetzet an ṭong, hlawknak ngah duh ah mi an upat der. Asinain duhdawtmi tla, kan Bawipa Jesuh Khrih ih tirhthlah pawl in an rak sim ciami thu pawl kha ciing ringring uh. Caan neta bik ahcun hmuhsuamtu pawl, Pathian ngaihsak lo lam ih an mai cakhiarnak a thluntu pawl an ra um ding tiih an rak lo simmi kha. Hi pawl cu mahte thiarfihlim aw, tisa mi thlarau nei lo an si. Asinain duhdawtmi tla, nannih cu nan rinnak thianghlim bik parah remso aw in Thlarau Thianghlim ah thlacam in kan Bawipa Jesuh Khrih ih lainatnak cu kumkhua nunnak co dingah hngak in Pathian ih duhdawtnak sungah kilkhawi aw uh. Cun ṭhenthiamnak nei in mi hrekkhat pawl zaangfah uh. Cun midang pawl cu meisa sung ihsin dirsuak uhla ṭih cingin run uh. Taksa ih a baltermi hnipuan hman hua uh. Tu ah tlu lo dingin a lo kilkhawi theitu le a sunlawinak hmai rori ah lungawinak maksak thawn mawh nei lo ih a lo thlen theitu ih hnenah, in rundamtu mifim umsun Pathian hnenah sunlawinak le cungnungnak, uknak le huham cu atu le kumkhua in um camcim hram seh. Amen.